بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а хилла волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь билгалдаьккхина бусалбачу нахана Ша тӀедехкина хилла долу парзах цхьа парз, иза парз хьаьж дар ду вай. ТӀаккха везий, сийлахь волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу боху: أستعيذ بالله. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Бакъ ву Дела Шен дашехь. Кхоьллинчу Дала тӀедуьллу Шен лайшна хьаьжийн цӀа бахана парз хьаьж тӀера даккхара, некъехьа шен аьтто, таро йолчун аьлла билгалдоккху Дала. ТӀаккха и хьаьж парз хиларах, Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь билгалдаьккхина: بني الإسلام على خمس، فشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, бусалба дин Дала пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла, уггар хьалхарниг Дела цхьаъ вар, Элча бакъ вар ду, тӀаккха ламаз хӀоттар ду, закат далар ду, парз мархин бутт кхабар ду, цул тӀаьхьа хьаьж дар ду, шен некъехьа ваха ван таро, аьтто болчо аьлла билгалдаьккхина ду Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Парз Ӏамалш Дала Шена уггар дукха еза йолу Ӏамалш ю, и уггар дукха еза йолу Ӏамалш Дала Шен лайна парз дина тӀедиллина ду, оцунна шен хан ю, барам бу билгалбаьккхина. Ткъа хьаьж деш волу къонах, оцу шен хьаьж дарехь, шен нийят дича, шен цӀера араваларехь, тӀаккха шен арадоккхуш долу даьхни, иза хьанал къахьегнарг ду. ТӀаккха некъехьа вахарца, варца, шен хьаьж кхочуш хиллалц, иза Далла Ӏибадатана чувоьлла хила хьакъ волуш ву, там болуш ду. ТӀаккха хьаьж дечу хенахь къонахчунна дерриге, тӀаккха Ӏибадаташ Дала тӀедехкина хилла долу шена чулацалуш хан-зама ю иза, хӀунда аьлча парз ламаз оцу юкъахь нисло, тӀаккха Дела цхьаъ вар, Элча бакъ вар, Дела хьахавар, цул совнаха, тӀаккха цигахь марха кхабарца, закат я сагӀа даларца, и шен хьаьж дарца, Дела, тӀаккха Ша къинхетам бина, Дала Шен къинхетам бина Шен лайна, Шена герга ван, Ша реза ван тӀедехкина долу Ӏибадаташ, и Ӏамалш, уьш кхочуш ян цунна аьтто бина Дала Шен юьхье а валийна. Ткъа Дала хан-заманаш кхоьллина Дала, царах цхьаерш вукхарал язйина, латтанаш кхоьллина Дала, царах цхьадерш вукхарал даздина, адамаш, тӀаккха Шен лайш кхоьллина Дала, царах цхьаберш вукхарах базбина. Иштта, тӀаккха Дала даздина долу, тӀаккха езачу хан чохь даздина долчу латта тӀехь, тӀаккха уггара Далла дукха веза хилла волу пайхамар, и леллачухула, тӀаккха лелар, Дала шена циге цо биллинче ког билла, цо хьажийначе бӀаьрг хьажо, цо Ӏоьттинче куьг Ӏотта, и аьтто шена бина верг, оцунах, оцу аьттонах буьззина пайда оьцуш хила везаш ву, и пайда оьцуш хилча а там болуш ду. Цигахь ша хьаьж деш волчун, Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه», боху Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша хьаьж деш верг, хьаьж дарехь, цо гӀо дош ца аьллехь, гӀо Ӏамал ца йинехь, шен хӀусаме воьрзур ма ву иза, нанас дена ма-варра, къиной моданах цӀанвина боху, оцуьнгахь билгалдолу вайна. ХӀун ду аьлча, оцу хьаьж дарехь гӀо Ӏамал шегара ялийта там болуш дац, хӀунда аьлча ахь еш йолу Ӏамал эзаршкахь, эзаршкахь Дала сов йоккхуш ю оцу хьаьжийн цӀахь. Иштта хьоьгара йолуш йолу ледарло, ахь латош долу къа, иштта къилахь сов долуш ду, хӀунда аьлча еза меттигехь, еза меттиг ю иза, еза хан ю иза. Дела шен халкъана тӀехьаьжна меттиг ю и, маликаш оцу Делан халкъана тӀехьаьжна меттиг ю иза. Иблис нацкъара а даьлла, шен эскарца оцу Делан халкъе хьоьжуш зама ю иза, оцу Ӏарафат лам тӀе уьш дӀагулбеллачу хенахь. ТӀаккха хӀун до те Дала шен лайх бохуш, ша шарахь хьегна долу къа, и эрна доьду те бохуш, тӀаккха ша шех ка етташ Ӏаш иблис хуьлу. Везий сийлахь волчу Дала оцу хьаьж дечарна гечдеш, къинхетам беш, уьш декъал беш, оцу кхаъ баьккхича, тӀаккха делхарца, мохьарца, байтамалца дохко дуьйлуш, тӀаккха мохь хьоькхуш, орца дохуш иблис хуьлу. Иштта еза а, сийлахь а, хастаме йолчу меттигехь ша йоккхуш йолу хан-зама, деш долу ламаз хьарамехь дан гӀерташ, хӀунда аьлча кхидолчу маьждигехь динчул а, деза долу дела иза, мелехь а, йолехь а. ТӀаккха иштта шен вахарца, варца, шен бӀаьрг ларбеш, куьг лардеш, ког ларбеш, ша деш долчу хӀумангахь Делан цӀарца доладар долуш, Делан цӀарца дерзадала долуш, Далла хастам барца, боккхуш болу ког Делан цӀе йоккхуш, Дела хьахаварца, тӀаккха «فاذكروا الله في أيام معلومات» боху Дала, веза а, сийлахь ву и, шен сийлахь долу Къуръан чу билгалдаьккхина-кх, и денош билгал ду шен хьаждарехь, оцу деношкахь Дела хьахавойла аша боху. Дела хьахаво, Делан цӀе яккха, Дела реза волу Ӏамал ян, цига дӀакхайкхина ду Дала. Цига дӀакхайкхинарг, тӀаккха шен дех, ненах хаьдда, шен доьзалах хаьдда, шен махках хаьдда. Массо а хӀуманах дӀа а хаьдда, и дерриге а дуьне, тӀаккха шена вевза везарг букъа тӀехьа а витина, Делан юьхье воьдуш верг, и Дела реза вара лахара, тӀаккха и Ӏалашо йолуш, и ният долуш, оцу дуьхье ша вахча, тӀаккха кхечанхьа шен ойланаш къеста а ца йойтуш, тӀаккха вочух, тӀаккха бӀаьрг ларбеш, куьг ларбеш, ког ларбеш, массо а вочу Ӏамалх ша вухо а волуш, уллехь волчуьнца гӀиллакхехь са а волуш, хьаждеш волчуьнца, воккхачуьнца шен деца санна лерам болуш, тӀаккха шен нийсархочунна шен вешин болу лерам болуш, шел жимачуьнца, тӀаккха шен доьзалхочун санна лерам болуш, эццехь хаза гӀиллакхехь чекхвала хьакъ долуш ду. ТӀаккха гӀиллакхаш цигахь лучу, тӀаккха шен аьттоне таро хьаьжжина, сагӀанехь са а волийла иза, тӀаккха дечу гӀуллакхехь са а волийла иза, гӀуллакхе хьажарехь са а волийла, хӀунда аьлча Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха: «إن لله عبادا خلقهم لقضاء حوائج الناس», аьлла ду, тӀаккха Дала шен лайш бу цхьа билгалбаьхна, нехан хьашт кхочушдеш аьлла. ТӀаккха Далла дукха безаш бу уьш, тӀаккха: «إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьлла, лекха волу Дела, тӀаккха шен лай хьаште хьожуш ву, и лай шен вешин хьаште хьожуш мел ву аьлла. Цигахь ша верг, тӀаккха йиша-ваша а хилла, ара хийра меттиг ю иза, вовшийн хьанна хӀун оьшу те, тӀаккха хьанна накъосталла оьшу те, хьайн дегӀан могушаллица накъосталла хьоьга далуш далахь, оцуьнга хьаьжжа, багахь лебеш хилла болу маттаца, массо а Ӏарбо мотт хууш ца хуьлу, оццехь цуьнан вешийла дина, накъосталла дина, тӀаккха вуьшта ахчанца, таронца хьайн таро ялахь, тӀаккха хийла воллуш верг валахь, халла и хьаждан шен гӀерташ, тӀаккха массо а ма къийла а къуьйлуш, шен тоьар дац те бохуш, иштаниг валахь лаха а лохуш, цунна вешийла деш, цуьнан куьг кховдош. Шу ша дерриге а Делан Ӏуналле кӀелахь хилчи, и Дела реза волчу Ӏамалехь массо а ара а делахь, тахана соьгара хӀун дика болх бер бара те, ас хьанна хӀун накъосталла дийр дара те бохуша, цуьнгахь оцунах кийча а хуьлуш, тӀаккха де а, буьйса а эрна хан ца йойуш, тӀаккха юха шар циге ваха аьтто, таро хуьлу ца хуьлу ца хаьа, юха шаранга волу ца волу ца хаьа, тӀаккха и хьаьжжа доккха парз ду и, йоккха Ӏамал ю и, Дела реза волу Ӏамал ю иза. Цигахь де а, буьйса а цхьа а хан-зама эрна ца йогӀучу, Делан цӀе ца йоккхуш, тӀаккха иштта дика хӀума шегара ца долуьйтуш, тӀаккха дӀаяхийта хан йиш йолуш яц, хӀунда аьлча кханале догӀу долчу къематдийнахь байтамал хир ду, кхунна цӀа веачий байтамал хир ду, делахь хӀара Ӏамал йина елира ас цигахь бохуша, тӀаккха хьо дохко вийлар хир ду хьуна цунна. Цундела дохко ца волчу кепара де а, буьйса а хала хан яц, дукха хан яц иза яккха езаш ерг. Хьайн гӀодаюкъ къевлина, Дела реза волчу Ӏамалехь чекхвала хьакъ ду хьуна, лераме сан ваша. Цигахь йоккхуш йолу ахь хан, ахь мел деш долу дика Дала бӀе эзаршкахь сов доккхуш дӀаяздеш ду хьуна. Иза ахь кханале догӀу долчу къематдийнахь хьайна кечбеш новкъа боккхуш болу мохь бу иза. «وتزودوا فإن خير الزاد التقوى», боху Дала. Оцу хьажий цӀа вогӀуш волчо шен мохь кечбойла боху, ткъа уггар мохь ахь кечбина болчу мохьах уггар дика мохь шех кхерар бу боху. ТӀаккха и Делах кхерарехь йолу Ӏамал, Дела реза волчу Ӏамалехь са а волуш, Дела реза воцчу Ӏамалехь вухо а волуш, иштта Делаца ахь беш мах бу цигахь, иза бинчу мах тӀехь, тӀаккха йисина хан чохь хьайн чекхваллалца, оцу тӀехь чекхвала хьожуш, тӀаккха Дела реза волчу диканашкахь са а валарца, гӀонашкахь вухаваларца, оцунах ларваларца, иштта чекхвала везаш Ӏамал ю-кх и. И хьаж къобал хилча, тӀаккха Элчано ма аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ليس للحج المبرور جزاء إلا الجنة», аьлла, тӀаккха къобал хилла даьлла долу хьаьжжана кхин бекхам бан а бац шуна ялсаманица бен аьлла. Ткъа ахь йоккхуш ерг ялсамани ю, мах ялсамани ю, тӀаккха хьан Ӏалашо ялсамани ю, оцу ялсамани воьду некъахь ахь хьегна долу къа, и хьуна дицлур долуш ду, амма бакъду, оцу чу кхаьччул тӀаьхьа хьо воккхавина ца волуш, тӀаккха Далла хастам бина ца волуш, иштта хӀусамаш ю уьш, вай Ӏалашо шайга а Дела реза вар, Дела реза хилча, элча реза хилар, элча реза хилча, дерриге а Ӏалам вайна реза хилар и билгало хуьлу, цунна бекхам Дала ялсаманица а бина, цу веза а, сийлахь хилла волчу Дала цигахь йоккхуш йолу хан-зама, ерриге а ша реза волчу Ӏамалехь са а воккхуш, оцу тӀехь самукъа йойтуш, иракара а хӀоттош, ка а доккхуш, духур доцуш хилла долу ийман лойла, оцу хьаьжцӀа бахана хьажошна Дала гечдойла, царна геч мел де аьллачунна а Дала гечдойла, Дала а хьаьж, Ӏумрат къобалдойла, Шен дуьхьа дина, цӀеначу даггара къобалдина хьан а оьцийла. والحمد لله رب العالمين.